Yate Isor morom pra Brother Simon, Brother Sanglam, moikhan tinjun yate eneka video lua toh Jisu morom pra he, Jisu he healing dise, Simon ke bi. Brother Simon, apni hat ekbar dikhabo. Tai Jisu morom pra tai bishi theng bikhai na thakishe. Jisu he healing dise. Aru etia toh tai walker pra ahai kena thaka, lathi pra he berai thaka toh etia Jisu morom pra healing dise. Brother Sanglam, tai ekbar hat dikhabo. Tai bi Jisu morom pra he aji healing paishe, changai paishe. Tai nisa pani rasta te, nahua rasta te berai thakishe. Jisu pra changai dia, Jisu pra healing dia karne moikhan tinjun eneka video eneka lua tu mane eneka biya rasta te aru bimar biya pra bandi kena thakile bi Jisu pra healing dia pra etia moikhan tinjun ena loise. Sob Jisu pra he moikhan ke long life rakhibo aru biya rasta te aru na khurabole karne Jisu Krista pra moikhan tinjun ke bi, tai duijun ke bi hodai din guide kurina berabole karne etu video loise. Ami khan ke etu kotha huni kena sob manu bi tai tu nisna healing pabole karne aru mon repentant hobole karne Jisu he apni khan alag alag rasta te thakile bi manu khan bishi eneka mon repentant hoi kena healing changai pabole karne apni khan bi ahibi aru Jisu pra kam kuribo karne etu he ami khan koi ase. Sob manu ke Isor pra blessing dibo.